Belai belai hambai. Chwng chini Tripura hani church ni, Catholic Church ni chini je hamri surijak, o je gola tubui phaimani ha, obono tabuk chwng Delhi ni ha kotor, jehetu Bharat borso ni part Tripura, omono message rwna naio omo bai je Tripura Bharat ni part tei Tripura ni bwsarok Bharat ni bwsa tei Bharat ni bwsa Tiprasa rokno banchi rwnani daitto Delhi ni tei sara Bharat borso ni. Aboni bagwino Bharat ni capital o oroni je church o aroni surijak kwthar hano jemon babe Hindu rokni surijak blessing no chwng Lakshmi Narayan mondir o ha misil bo hai omoni hano chwng tabuk o je Cathedral Church Delhi ni sobche kotor kuk church, o church o chwng o Delhi ni ha kotor ni ha bai Tripura ha amani hano chwng misil rwna bagwi chwng tini oro phailaijak. Hambai.